Fajar bintang makin indah jika dipandang, bagai gadis beri senyuman pada bujang idaman. Belai kasih ingin dimanja dengan tumbuhan mesra. Untuk pelipur lara, penawar di asmara. Malam bulan di pagar bintang, tambah seri cuaca malam. Murni sungguh ciptaan Tuhan, bulan bintang lampu alam. Andai kata bintang meniti, bulan tidak berseri, malam menjadi suri, tidak berseri. Jangan-jangan yang belakon pun setan ya? Bodoh! Asisten direktur pun bodoh! Kau ni asisten direktur apa? Kau nak mampus ya? Aku suruh cari orang yang gagah, bukan badan kurus macam ini! Tuan direktur, inilah orang yang gagah. Gagah? Gagah kepala otak kau? Apakah nasib kau pun jadi asisten direktur? Tuan direktur, inilah betul-betul orang gagah, tuan. Sekali dia makan nasi, boleh habis 5 pinggan. Itu bukan gagah, itu glojo, bodoh. Ini macam nak jadi hangtua. Cuba lihat, air. Hangtua pakai sepatu. Sudah, suruh dia pulang. Tuan Doktor, kalau saya tak boleh jadi hangtua pun tak apalah. Kasihlah saya jadi hang jebat. Nak jadi hang jebat? Mampus aku. Sekali orang ketis, bertabur tulang rusuk engkau semua. Sudah, pergi. Lalu. Saudara. Saudara tak usah berkecil hatilah. Ini direktor memang angin satu badan. Tapi hatinya baik. Tuan asisten direktor, kalau saya tak boleh jadi hang jebat pun tak apalah. Kasihlah saya jadi hang kebun. Hang kebun belum ada pelakonnya. Tapi kalau jadi hang kebun, tak boleh pakai keris. Mesti pakai cangkul. Cangkul pun cangkul lah. Mari ikut saya. Andai kata bintang menyepi, bulan tidak berseri, malam menjadi suri, tidak berseri.